Muntin gamtin a um Kuki chate ho jousen abonchauvin jingkah pha. Olha December nisim 5, Vanghom ni Thursday nikho in jong jingkah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Foothill Naga Joint Action Committee kiti Milong ho kiloikhomna CSO thah khat in janhi Olha December nisim 4 nikho chun thuphon ana bol uvin, Kukite chouna jengin seilesah ahin nei uve. Chuche Milong hon aseinauva chun, achesa nikho ho a chun Leimakhong vel lah in gamdang mi ho, phalna beiya hung chenglut ho le gamdang mi galjam hon Milong ho hinkho man hatah a asuhboi u toh kilhona hiche thuphon hi hung kibol ahi tin aphongdoh uve. Gal le tol laitah ahi jeh in Leimakhong vel lah a cheng Milong hon illegal immigrant ahilouleh refugee hon thilse abol ho, achalona ho hi kana thoh hamham u ahin, keihon kagel dan u chun Christian chankhompi khat ahinau jal in alunggel ho hin khel teinauvinte tia kana gel u ahi tin jong Milong ho chun aphongdoh uvin. Chule amahon aseibe nauva chun gihna tamtah vei akibol nungin jong hiche mi phalou illegal immigrant ho hin Leimakhong vel lah a Milong ho che le vah le ho achom uva chule Milong ho nei le gou ho agudoh uvin, achom thengsel uvin, chukit le Leimakhong chingmang a um Pathen houna in ho, houin sung thil le lo ho jeng jong akhen pouvin, achom thengsel uve. Chule Milong hon aseinauva chun, keihon Kuki ho chunga thilpha kabol uva, akihinsona dinguva alampi aumsun Milong gamsunga ache le avah le diu kana phalpeh uve. Hiche illegal immigrant ho, kani leibol ho hin Leimakhong vel a Milong ho chouna in pan ala jing uvin, Milong ho thil le lo ho agu jing uve tin jong aphongdoh uve. Chule chuche Milong hon aseibe nauva chun, achesa phalha November nisim 30 nikho a amasang laitah uva ana lhung thilsoh ho, Milong ho thil le lo ho akiguhdohna chunga chun, thilsoh ho chunga demna thuphon bol tah sangin, Leimakhong Area Protection Committee, LAPC kahi ti hon, Leimakhong vel lah a cheng Milong ho noisena in kampao alha uvin, chuche athusei u chun Milong pumpi direct a achounau ahi tin aphongdoh uvin, chule chuche Milong CSO hon aseibe nauva chun, achesa June nisim 18, 2023 nikho jong chun Leimakhong vel lah a Milong ho chenna in khat chu illegal immigrant ho, refugee hon Milong ho chenna in ahi hena sasa in ana hallha uvin, chuche case chu tugeiya Sekmai Police Station a pending a um nalai ahi tin jong aphongdoh uve. Chule chuche Milong hon aseibe nauva chun hiche mi phalou, gunda ho, illegal immigrant ho le kani leibol hon aumchan ho akhel lou uva ahile, keihon apoimo dungjuiya action khaotah kahin lah ding u ahitai tin Kuki ho chungin gihna abol tauve. Meitei gal jeh in Tangkhul hon Ukhrul lampia gihna eibol jing uvin, Liangmei hon jong gihna eibol uvin, Rongmei hon jong gihna eibol jing uvin, Milong ho toh ipi hung so diu seithei ahitapoi. Milong ho lah a tribe khat Rongmei hon Noney District sunga kihouna lentah khat bol ding tohgon asem nung uvin, tun Milong ho lah a tribe adang khat Liangmei hon jong kihouna lentah khat bol ding ahin gong kit tauve. Liangmei CSO LNC hon aseinauva chun, Liangmei mipi ho kikhopkhomna People's Convention chu ahung lhung ding January nisim 10, 2025 nikho tengle um ding ahi tin ahin phongdoh uve. Chuche People's Convention chu Tamenglong District, Tamei khosunga um Hamai Tasiki Auditorium Hall muna nei ding agot u ahin, Liangmei ho gamsung venbitna ding chungchang thu hoa kihoukhomna nei ding agot u ahi. Liangmei hon aseinauva, Liangmei ho gamsung ho chu kachenkhompi hovin, atoupha ho, adeh a Konsaram, Taphou, Rajamei, Chawangkining, Marenmei le adangdang ho hi ahin, chuche Liangmei ho gamsung ho chu gambeh dang hoa besah ding tohgon asem uve tin jong Liangmei CSO hon aphongdoh uve. Chuche Liangmei People's Convention a pang ding chun Liangmei CSO LNC hon Liangmei CSO adang ho jouse le Liangmei tribe sunga thepna chihna nei ho jouse, social worker ho jouse le haosa ho jouse pangcheh dingin tepna jong ana bol uve. Committee on Tribal Unity, CoTU ho lamkaina noiya Meitei gal lha 19 lhinna melchihna kingon, Remembrance Day kingon chu Saikul Hill Town munin Kuki Inpi Saikul ho jinlhunna noiyin ana chelhan, Kuki chate mi sang tamtah ana kikhom khom uve. Meitei gal a thina toh ho, Kuki chate ho geldohna nikho in ana mang uvin, thina toh tah chapa tah chanu ho jabolna in district sunga sumkolveina mun ho jouse ana khahsuh hel uve. Chuche kin gon chu lamkai hon Kuki ten political demand ibol ho Union Territory with Legislature lhangsapna in ana mangcha uvin, Government of India in Kuki te thilthum Union Territory with Legislature apeh loina ding uvin ngehna jong ana bol uve. Chuche political demand kibol Union Territory with Legislature chu Government of India in Christmas gift a Kuki te ahin pehdohna ding uvin lamkai hon ngehna jong ana bol uve. Chuche kin gona CoTU General Secretary Pu Lamminlun Singsit ahoulimna chun, aman aseina a, tuni kho a hilai muna hi gal le tol jeh a thina manna ana toh ho, tah chapa tah chanu ho jabolna le political demand ibolna hova Kuki chate longlou hela idin chah khehna ho jal a kikhom khom ihiuve. Kuki chaten kachan diuva lom political solution ngana a kanga be joulou diu ahitan, kakhongai be joulou diu ahitai. Aphakhop set ahitai tin amapan ana phongdoh e. Government of India in political solution akhongai sotsah be louna ding uvin aman ngehna jong ana bol in, chule Central Government in kathilthum ho neisanpeh tauvin tin jong Committee on Tribal Unity CoTU General Secretary in ngehna jong ana bol e. Manipur gal le tol chungchang thu a kholchilna nei dinga ana kisemdoh Commission of Inquiry hon report apehna ding uva Central Government in phat ateppeh u chu aphat ana suhsaopeh uvin, ahung lhung ding May nisim 20, 2025 nikho teng le Commission of Inquiry hon report apelutna diuvin ana hetsah tauve. Chuche Commission of Inquiry chu Guwahati High Court a Chief Justice ana hi Ajay Lamba lamkaina noiya June nisim 4, 2023 nikho a ana semdoh u ahin, gal le tol chungchang thu ho kholchilna aneisah u ahi. Olha December nisim 5 tuni kho jingkah lam nidan 11 teng le Tuibong Peace Ground muna ITLF ho lamkaina noiya thi-upna kin gon chelha ding ahitai. Chuche thi-upna kin gona chu martyrs ho tah chapa ho lunghempina le jabolna a pondum khuna le pahvui pehna kin gon ho um ding ahin, chule lamkai ho dia Pu H Ginzalala, Advisor to Chief Minister Mizoram le Kuki Inpi Manipur lamkai ho, Zomi Council lamkai ho, Central YMA lamkai ho a kona houlimna jong um ding ahi. Martyrs ho thivuina kin gon hi sunnung nidan 2 teng le Martyrs Park Sehken muna um ding ahi. Martyrs ho jabolna a village volunteer ho jousen gun salute apeh ding u ahi. Meitei CSO COCOMI hon thuphon ana bol uvin, security force ho toh Kuki thingnoimi ho kikah a kiguijopna ho phatah le lhangphong tah a kholchilna nei hihen tin aphongdoh uve. Central Government in Manipur gamsung venbitna dingin pan ala pouvin, Burma a kona thingnoimi hon Manipur gamsung suhnoh phahna dinga pan alahna hova Government of India in ana jahda pouvin, senior government official mi khat a kona akihetdoh dungjui chun, gal le tol khohset behsahna dinga gamdang mi hon pan hatah a alah u ahi dan hetdoh ahi tin Meitei CSO COCOMI hon aphongdoh uve. Hiche gal le tol ahin gamdang mi hon pan alah jeh uvin gal le tol akichai thei tapoi tin jong COCOMI in aphongdoh uvin, chule mipi hon Prime Minister Narendra Modi in Manipur gamsung ahung vilna dinga ngehna abol jing vang uvin, Prime Minister Narendra Modi in Manipur gamsung vilna ahung neipoi tin jong COCOMI hon aphongdoh uve. Gal le tol a pang Kuki thingnoimi ho adia KNA, KNF, UKNA holoi ahiuve tia National Investigation Agency, NIA hon aphondoh nung jeng uvin jong, Government of India in chuche Kuki thingnoimi ho themmo achan pouvin, chule apanmun ho jong suhsetpeh ding ago pouve tin Government of India themmo achan uve. KNA le KNAB jong thakhat ahiuvin, gamgi akhel teng uleh amin ho akhel leleu ahibouve tin jong COCOMI hon aphongdoh uvin. Chule tu chunga gal le tol hi Government of India in aguh gal a Kuki ho mina gal abolnau khat ahi tin jong COCOMI hon aphongdoh uvin, India gamsung mipi ho jousen Government of India themmo achan chehna diuvin jong COCOMI hon ngehna abol tauve. Chule hiche gal hi aguh gal a gal kibol proxy war ahi hi India gamsung mipi ho jousen hecheh uhen tin jong COCOMI in aphongdoh uvin. Chule hiche gal le tol hi jat le nam kikah a kidouna ahipoi tin jong COCOMI hon aphongdoh uve. Zomi Students Federation, ZSF hon janhi Olha December nisim 4 nikho chun thuphon ana bol uvin, ZSF hon aseinauva, Hmar Martyrs mi 10 ho thilong vuidohna ding thu toh kisai a, ZSF vaipohna gamsunga total shutdown um thei lou ding. Ahinlah Martyrs ho thilong vuidoh dinga lamlen a akipoh teng le Martyrs ho jabolna a phat chomkhat Tedim Road panglah ho a dukan ho le sumkolveina mun ho kikhah ding, thilong kipo ho navahsel a chelhah theina dinga mipi hon pan alah chehna diuvin ZSF hon tepna jong ana bol uve. Chule ZSF hon aseinauva, school ho le themjilna mun ho kikhah thei lou ding ahi tin ana hetsah tauve. Thusoh hichan hin akichai tai, thusoh ngai ho jousen abonchauvin nikho pha.